Coba ini Pak. Sakit. Karena bisa dibawa ke dokter nggak mau, mungkin sama bapak bisa. Coba. Wah. Mas, tolongin gua, Mas. Kenapa sih? Aduh. Bang. Ini mah bukan dukun, Bentar. Ini harus legojo, legojo. Algojo, legojo. Mas. Kenapa sih, Pak? Harus supaya darahnya. Assalamualaikum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أنا تلميذ إلى المدرسة رعاية الأطفال. La ilaha illallah ngomong, lu udah sampai ngumpul. Sampai jorok banget. أنا mau bikin obat. Ana punya obat mujarab dan negeri Arab. Ana bahasa zam, zam. Zam zam mulut tuh bau naga. Naga itu biarin saja. Kenapa naga mesti pusing-pusing? Ya jelas aja tapi baunya pengak banget. Nggak, ana bawa rumput dari negeri Arab. Masa rumput, masa itu daunnya gede-gede. Ini rumput bonsor. Rumput bongsor. Siapa yang ngundang sini? Enggak tahu, biarin Bang, namanya orang ngobatin. Yang penting ana mau kasih obat. Yang penting. Kalau orang Arab tidak bisa bilang penting. Lah itu. Lupa. Enak. Tawa lagi. Biar nggak pasti. Ini laki saya sakit. Ini gajah mana yang sakit? Gajah dungkul. Lah, gajah mana ini? Bukannya oh, masa gajah. Ana bawa obat dari negeri Arab. Iya. Ya, Heeh. bisa ente makan ini. Emang gua kambing. Orang sakit tuh suruh makan daun duren. Daun duren tuh bukan rumput. Ente jangan sembarangan. Sembarangan. Emang gua mak lu nerus-nerusin. Biarin kenapa sih? Ana bicara sembarangan ente terus. Ha? Wan Habib ya. Ana Habib. Oh, Habib. Bukan bukan. Tapi ana Habib. Oh, tabib. Bib lah. Lu bibnya jangan kemari dong, bib ke sono. Muncrat tahu. Lu manyun amat sih lu. Tabib. Mas, Ya, Pak. ini orang usir lah. Berisik banget, gua lagi sakit. Iya katanya dia mau ngobatin. Ayo obat. Ana bikin obat. Coba ente selentan. Selentan. Siapa? Ente selentan. Apa sih cerentan? Saya. Ya selentan. Saya ngapa? Hah? Saya ngapa? Monyet. Laki saya bukan monyet. Dia nanya sama saya, apa? Saya apa? Ana bilang monyet. Gitu. Dia nanya maksud yang cerentan. Oh, selentan itu begitu, Iya. begitu, Terbalik. Centang. begitu. Iya. Saya coba pengen tahu coba. Diam dulu ya. Itu gigi kenapa? Iya. Emang giginya begitu. Aduh. Kok bisa begini ya? Emang begitu, sakitnya suka begitu. Suka begini. Iya, saya Coba bingung ini makanya. kalau bapak mau obatin. Coba. Saya juga dokter. Cocok, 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 Percaya aku mengerti. Ayo ngomong yang benar. Tengkurip, Eh, tengkurip. katanya tengkurap. Ini yang diobatin yang mana sih? Iya, gue juga bingung, tenang aja, ngapa lu kan bininya. Lu jangan deket-deket dia ngapa lu? Kenapa sih? Ya ini cemburuan aja ya. Sakit-sakit juga. Ini mah Nundin. Jangan Nundin. Nungging, nundin. Ya, nggak, si orang Arab ini nggak bisa ngomong nungging nggak? Arab mana lu, Arab jigrag lu. Lu kesonoan jangan deket-deket. Ya kan saya bilangin, enggak ilaha illallah, repot Bingung banget. amat bini jadi kalau orang sini. Gua lagi sakit nih. Iya. Ayo Wan, ayo Wan. Diam ya. Ping. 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 Ini doanya bagaimana sih, Bang Ping, Bang Ping emang jualan ping. Lah dia ngegongin. Kalau kita bilang cing, ping. Gitu. Ngobatinnya kapan? Aduh, daunnya kincup ini. Ih, daun disalahin. Minum ya. Tante tante kompan tante tante perkonting tentang pang ting pang ting tung pang ting. Pang ting tung pang ting tung ting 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 ting. Lu yang nanya. Lah kalau gendang. Lalu ini. Ya ono kesana. Kalau Wan nggak bisa ngobatin, udah jangan ngobatin. Iya dah. Sepeda. Ini motor. Sepeda. Waduh, ini ada lagi nih. Buset, mati gua dah. Ini kagak berhasil Dari ngobatin. mana? Hah? Dari mana? Meksiko. Wah, Ini baru nih dukun Ya. nih. Dari Meksiko. Gak. Ya. Mas bilangin apa, Mas? Eh. Sakit. Oh, yang sakit ini. Ini dukun apa jin? Yang sakit ini. Ini. Iya, yang sakit. Oh, dari Meksiko. Meksiko. Kalau selamat tinggal Meksiko. Adios. Waduh, betul. Betul. Orang Meksiko. Kalau selamat jalan. Selamat jalan. Amigos. Selamat datang amigos. Kalau ini Tonggos. Nih dia yang tonggos saya lagi. Oh, sembarangan. Kalau boros. Boros. Itu banyak mengambur-ngamburkan uang boros. Ini orang Meksiko, itu orang hutan. Mana? Oh, coba ini Pak. Sakit. Karena Ini sakit ini. bisa dibawa ke dokter Ya. nggak mau. Mungkin sama bapak bisa. Coba. Duh. Wah. Mas, tolongin gua, Mas. Kenapa sih? Aduh. Bang. Ini mah bukan dukun, Bentar, bentar. Ini harus legojo, legojo. Algojo, legojo. Mas. Ngapa sih, Pak? Diem aja. Ini pasti ada penyakit yang susah disembuhkan. Bentar, saya cari penyakitnya dulu ya. Tatoannya dangdut. Bentar ya. Ini harus pakai syarat. Bentar, saya Syarat. lihat syaratnya dulu. Coba saya. Minta kembang. Kembang mana itu? Buset, kembang aja pakai begini-begini. Iya. Kembang, kembang. Itu permintaannya. Baik nggak bakalannya? Mbak, bucuk itu. Nih. Kakinya mana kaki? Oke. Bentar, bentar, bentar. Mana kembang? Kembang lo, kembang lo. Mana Tuh, kembang? kembangnya, Pak. Udah kagak baik ya. Gua tahan. Tenang saja, tenang. Apalagi Nih, dari Meksiko nih, obat tradisional. Wow. Dukun. Palanya kayak talas Bogor. Oh, mantranya nggak bunyi ya? Nah, lu ngapa sih, Pak, diwaruin begini? Biarin. Dah. Nih, kaki. Ya. Ini yang kanan. Tinggal pakai kain putih doang nih, bungkus ya. Iya. Ini yang kanan yang mana? Ya, Ini, yang kanan nih, yang kanan nih. dulu, dulu. Pegangin dokter, pegangin nih. Yang kanan yang mana no? Mana? Oh, kaki Si ini. itu kaki lo, kaki lo. Ini. Ah, jangan. Ya, terentang ya. Ya. Tenang aja, Pak. Udah. Terentang. Ini. Ah, dukunnya siapa? Bukan saya. Ya lupa, gue lupa. Dukunnya ini saya. Mana coba kita mau tolongin? Yang mana? Bocah orok ya. Ini lu nyampur aja. Ini Kasihan banget itu kan. mengganggu aja. Bukan yang ngobatin, tadi bingung itu. Ketek, ketek. Gue ketek-ketek. Wah, bener. Iya, bener dah. Bener. Aduh, bener. Ah, iya kan? Iya kan? Cukup. Siapa? Siapa yang ngobatin ya? Siapa? Aduh. Alhamdulillah. Bapak, bapak, bapak. Baik, Pak, baik. Baik, Pak, baik. Makin parah. Lah, Ah, udah, ini dukun. Gua ngusir-usirin aja dia mah nggak tahu riwayat gua. Emang apa? Dia mah nggak tahu, mungkin nggak tahu riwayat gua. Emang kenapa sih? Ini tandanya bini nggak perlu sama laki. Lah? Nggak ngurusin sama laki. Lah? Kerja pulang nggak diantepin aja. Terus? Nggak dikasih kopi, nggak dikasih makan. Dua. 2 hari. Sekarang begini aja, jangan pakai dokter, jangan pakai dukun. Kenapa? Cariin gua nasi aja. Gua kalau masih lapar.